Job a lian 11. Zophar in Job mawhna nei-in ngawh. Tua ciangin Naamah gam mi Zophar in dawng a, kampau hih zahta hong kidawng lo ding sa a, kamtam pauna hangin thumanin hong kiseh dingin ngaihsun na hi hiam? Job aw, na thugente hong dawng thei lo dingin hong ngaihsun na hi hiam? Na simmawh kampaute hong kidawng mawh dingin ngaihsun na hi hiam? Nangma thugente a man na sa kha a, Pasian muhna ah a siangtho dingin na kingaihsun kha hi. Pasian in na thugente hong dawng kik leh ut mahmah ing. Pilna nam tampi a omna thu, mihing theihzawh loh thuthuk a omna thu hong gen ding hi. Na mawhna zahin Pasian in gim hong piak lohna thei-in, Pasian thuthuk thei khin zo ding na hi hiam? Vanglianpa hih theihna thei khin zo ding na hi hiam? Vantung sangin Pasian sangzaw a, ahi zongin tua vantung nangawn na ban zo kei hi. Pasian in leinuai thu thei a, ahi zongin nangmah in tua thu na thei kei hi. Pasian liatna pen leitung sangin golzaw a, tuipi sangin zaizaw hi. Pasian in nang hong manin thu hong silh leh amah a khaktan ding kua om ahi hiam? Pasian in mihoih lote thei takpi hi. Mawhna a muh ciangin thudon lo ding ahi hiam? Gamlaka om late mihing suak ngei ding a, mihaite pil ngei ding ahi hiam? Job aw, na lungsim a hoihin bawl inla, Pasian lamah kihei in. Khialhna na bawlkhak leh paikhia inla, na inn sungah gitlohna omsak kei in. Tua hileh kisuanna om loin na khuadak ngam ding a, na lungnuamin launa na nei kei ding hi. Na lungkhamnate veng ding a, tuikhang pak bangin na phawk nawn kei ding hi. Tua ciangin na nuntakna sun sangin tangzaw ding a, nuntak lungzin pen hun sun sangin tangzaw ding hi. Lungmuang tak le lametna nei-in na om ding a, Pasian in nang hong hu-in tawldamna hong pia ding hi. Kuamah kihtak nei loin nuamtakin na om ding a, mi tampi in nangma maipha hong zong ding uh hi. Ahi hangin migilote ahih leh cimawhin khuadak ding uh a, suahtak nading lampi mu lo ding uh hi. Amau ngah ding ahih leh sihna bek ahi hi, a ci hi.